masapen in a, hiai bang hun haksa i chih diam a, khovel leh leitung pumpi miten a tuah lai in a, Pathian thute leh khalam thute ah hunte zang thei lai ding a, hun lemtang Toupan hon bawlsak lai hi manpha sak in a om mahmah a. Mihing lam ah natna hi leng ziak a kilohsawn di bang, ahihkeileh a kithehzak di venna in a, mipi kipunkhawmna chihte government thuneitute'n a thupuan hon bawl dungzui in a, i biaknate, i biakna a lawmpi a mipi biakkhawmnate, ahihkeileh biakinte khak in om mahleh, i Toupan a hun lemtang dang, kong dang khat a hon honsak hi'n ka ngaihtuah a. Huan a Missions Tuailai 2020 heutute vaisaina leh malakna ziak a, hiai bang a online a i chi dia, Toupa thu ngai thei dia i om hi manpha i sa mahmah, Toupa honpi dan ahihman in a, hiai chiangtan a honpi Toupa min a thak in a ken leng ka phat ahi. Huchi kawmkal ah khovel hi tulaitak in a, a thawm hau a, fear, mi lauhna toh a kidim in a om ua. Lauhna kichi hi i Laisiangthou ah leng ana om mah ahi a. A biktak in a, i thupi a i lut ma in a, thumapi saulou i gen masak zek ka ut a om ziakin. Sam 56 tang 3na i et leh, Kumpi David in leng a hinkhua ah midang apat, melmate akipat lauhthawngna, a hinkhua khamuanlouhna, lauhna toh ana kidim kha mah. Frank takin Pathian lak ah a genkhia, lungsim siangthou takin, ka lauh hun chiangin Toupa, nang ka hon muang ding ahi, a chi hi. Hiai ana ngaikha leh ana enkhatute kiang ah thuchah khat ka hon neih nop masak tuh, lauhna kichi chu natural ahi. Himahleh i Laisiangthou in hon muhsak bang, lauhna a om chiangin a, i taina di, i belh di, i muan di i Toupa hi chih hi, huai ah kikhamuan masa leng uthuai ka sa. Mihing lam ah kiven theih tawp in i kiveng dia, Pathian muang kei ni chihte hi zolou in a, i hih dia om a, unau nih thumna ka lungsim a om a. Unau nih, numei nih kha khatvei zingkal school a kai dek uleh, a zekai kha sim ua, a let sim ua, a dak a et chiang un a, gate kikhak ta di, assembly te nei ta di dinmun a om uh ahi ua. Huchiin a pai kawm in a, a naunu'n a, u, i tai aw, sorry, a naunu'n a, u ei, i let louhna dingin a, i thum aw, a chi hi. Thum ni hileh kilet lou di hi chi. Hileh a unu dawnna in, tulaitak a hinkhua i thil tuah ka lungsim om ziakin, a unu dawnna tuh thum kawm in a, i tai aw, a chi hi. A omdan tak chu thum ziak a let lou di hi nawn kei leh tai kawm a thum di, huai tuh mihing lam a leng hih di om ahih ziakin a, salam ah kikep di dan tamlou chik i theihsa himahleh ka gen nuam zek a. Ana, medical lam ah leh tuabang ana suite muhdan ah kiven theihna tuh salam ah khut hoihtak a sahbonte, hand sanitizer te a sil siang. Huai kha mihing lam ah hih theih ahi. Silmun, ahihkeileh kisuk siang, i khut hah siang. A nihna ah, i khuh hiam, ahihkeileh i hah thiai, i chi diam, hah thiai, i chi diam, huai chiangin a, nidang chu i chi khawng in i khut i zang a. Himahleh tutung a hiai doctor te hon advice dan chu hichia hih di, a chi uh. Bang ziak hiam i chih leh hiai mun kha va kikhoih khoih kha lou ahih ziak hi din a gen uh a. Tua ziakin a tuate lak khawng. Huan a social distancing, mipi kipunkhawmna i theih tan a avoid in a kikep. Huan a, bang hiam damlouhna, bang hiam i neih leh, inn a kikep bit chihte lak khawng ahi a. Banah tomchik in dang gen leng chu thu man di ahi. Huai kha salam a i kikep theih dan ahi. Himahleh khalam ah bel thum leng i thum tham dia. Laisiangthou in a hon muhsak bang Toupan khopi a venbit kei leh veng mite hak thawn. Toupan i na lam kei la lamte, lam thawn, sem gim thawn uh a chih bang in. Mihing lam a kikep theih chiang kikem mah ni hang. I mal i muan Toupa khut ah i kikepsak, i muanna Toupa khut ah i ngak di. Huai hi i kideihsak ahi. Max Lucado in a, hiai tulai thil boruak thil tung toh kisai a, a thugen hoih ka sak mahmah kon quote lai dia. Flights cancel, kimawlna tuamtuam, international level hiam, national level hiam a, football match tuamtuam, basketball match tuamtuam, kimawlna tuamtuam cancel in a om a. Train ticket cancel, train cancel, leilam kithuzak tuahna, leilam communication cancel, transportation tuamtuam thil tengteng ki cancel, church program activities, seminars, games tuamtuam te ki cancel. Himahleh, a hon gen ka lungsim, a hon khoih mahmah tuh, thil tengteng ki cancel mahleh, Pathian in i Laisiangthou ah a hon thuchiam, "I will be with you always." A thuchiam, a promise pen cancel lou ahi, a chih man Toupa min i phat tai. Tua ziakin a, Toupan a, ka hon ompih nawn kei di chi khong hi leh tuh, a patauhuai mahmah a. Himahleh thil dang program vai events tuamtuam ki cancel mahleh, Toupa hon ompihna leh a thuchiam ki cancel lou ahihmanin a khamuanhuai sa. Huaiziakin a, nou leng na na sim kha dua, na na en kha tham ding ua. Thil tengteng a kikhak a lockdown, lockdown, border, ahihkeileh interstate, ahihkeileh gam leh gam kikal a kithuzak tuahna, kikawm tuahna, tuate tengteng lockdown kikhak vekin om mahleh, dawr, restaurant te, club hall te, ahihkeileh mun thupi entertainment, kisuklimna di mun tampi te khak in om mahleh, na na muh kha ngei uh ka lamen a, vangam kongkhak kikhak ngeilou ahih ziakin a. Tuni'n a huai in Toupan hon sinsak chu, a gam nasepna a tangthupha hi khawl theilou ahi, chi hon sinsak hi. Tua ziak tak mah in a tuzan in a, i thupi dingin a, mi teng sukha natna, a damna ding thuguk kemte, huai tuh nang leh kei Christian te i hi. A neu zaw deuh in hon gen leng tukum in a EBC in a, thupi a, kum thupi a kinei, huai tuh Korin khatna, bung 4 tang 1 leh tang 2 ahi a, huai ka hon sim masa ding ahi. Koute zaw Khrist nasemte leh Pathian thuguk kemte bangin a mi'n hon thei uhen. Hiai a kempa mi muanhuai hi a kiphamoh ahi. Paul in a, a gen tuh bang hiam i chih leh, koute, mite'n a hon theih diu dan leh, mite'n hon theih dan uh, huai tuh bang Pathian thuguk huai gospel. A haksatna mun a, a nopna mun a, a lauhuaina mun a, a kithalawphuaina munte a, a circumstances in a, a khovel vai in a, a situation in a bangmah subuai lou a, huai gospel kepna pen a, ginom tak leh chihtakna toh huai gospel thu, tanchin hoih kepna ka muanhuai uh ahi chih kha Paul in a hon gen ahi. Tuni'n a Pathian in a gingtute, hichi hun boruak kikal a, a nasepna la khawl theilou ahih ziakin, khamangthang tampi sihna hanmual a liam zungzung uh ahih ziakin, a second, a second a mite hinna mual liam ahih manin, delhbat, phakbat i nei lai tham a unaute. Tua ziakin a, Toupa saptuamte, gingtute, hiai khamangthang matna nasep ah, nang leh kei in mohpuak i neih om ahi, chih hi lungsim a ngaihtuah thak leng uthuai sa hi. Missions kichi hi Pathian lungtang ahi a. Pathian Laisiangthou laigil leng ahi a. Saptuam a om ma in a missions a om khin ahi a. Huai chu Toupa'n a bang ziak a saptuam lamtou hiam i chih leh, a missions na sem ding a saptuam a hon lamtou ahi ahi. The purpose of the church. Mission a ana om khin ta ahih ziakin Toupa'n huai amah mission pen semsuah dingin a nungzui 12 a hon bawl a. Huchiin a tua huai saptuam a hon lamtou Jesu Khrist in a, sawltak masate'n ana lamtou uh tuni'n a, nang leh ken a sulnung i zuih ding a Toupa'n a, Pa'n kei hon sawl bangin a, ken noute ka hon sawl ahi, a chi hi. Huai hi tuni'n a gingtu chih in a i mohpuak ahi ahi. Tua ziakin a, hiai khamangthang matna, i chi diam ahihkeileh hiai missions tanchin hoih tangthupha puanzakna bang ziak a ngaihkhawk ngai hiam? A khatna dingin a, i na chiamteh theih leh, thupiak a i om ziakin a, i sep uh a ngai ahi. It is a command. Thupiak a i om ziakin a, sawl a i om ziakin a, i sep khiak uh a ngai ahi. I Laisiangthou sim leng uthuai ka sa a. Huai tuh Marka bung 16 tang 15na ah Jesu Khrist in a hichi'n a hon gen a. Aman a kiang uah, khovel teng ah kuankhia unla, thilsiam teng kiangah tanchin hoih hilh un. Khovel teng ah, English ah, go into the world. Khovel teng ah kuankhia unla, thilsiam teng kiangah tanchin hoih hilh un, a chi hi. Matthai ah, Matthai bung 28 tang 18 leh 20 kikal ah, hileh a sentence a tom lamin kon la khawm dia. Huaiziakin kuan unla, kuankhia unla, nam chih apan nungzuite bawl un. Nam chih a kichih leh unaute, Kilakna bung 7 tang 9 sim lechin hiai a kimu ding ahi. Mi tampi petmah sim seng lou a om ua. Huaite chu kuate hiam i chih leh nam chih, chi chih, mi tengteng, pau tengteng ana chi a, i Laisiangthou in. Huaite mah belamnou mangthutphah ma a om in a, huai belamnou kiang a hotdamna a om ahi chi'n a, Pathian a phat uh ahi a chi hi. I Laisiangthou in a hon muhsak chu mi chih, nam chih. Hiai a nations kichi pen kha ethnic group ahi lai a. Mi chih, nam chih, pau chih, leitung a mihing ana om khe peuhmah, hong piang khe peuhmahte lak ah Toupa'n tanchin hoih a zak duh, a neih duh hi. Tuni'n a zasa nang leh kei khut ah hiai mohpuakna a hon piak ahi. Coca-Cola company te'n a thil tup uh tu bang hiam i chih leh, each and every Coca-Cola can i chi diam, ahihkeileh a bottle i chi diam a, each and every house, khovel pumpi a inn chih a mi khut ah a om dia hi chih kha amau thil tup ahi. Etdan khat a en leng a tangtung bang ka sa sim a, ei chiang tan in leng, ahihkeileh singtang dawn lam tan a Coca-Cola bawm a sung a pen dawn chet kei leh a bawm tui bawm dia zang om a kai a. Tua dan in a, inn chih a, mi chih khut a huai Coca-Cola bottle a om bang in a, Toupa'n a mi chih, mihing leitung a piang khe peuhmah tung ah hiai tanchin hoih gen un a chi hi. Hiai kha thupiak ahi unaute. Option ahi kei a, na ut uleh chihte ahi kei, na kithalawp uleh na phur chiang un chihte ahi kei a, it's a command. Huaiziakin command kichi tuh zuih louh theih louh thupiak ahih ziakin hiai na ah i kihel a, a kisam mahmah hi. Authority, thuneihna nuai ah mihingte hi i neu a kipan, i pian a kipan in a, kuate hiam thuneihna nuai ah i om a. Naupang i hih lai in a, a neute en zual leng. Naupang i hih lai in a, nu leh pa authority nuai ah i om ahi. School i hong kai chiang in a, teacher te hiam, ahihkeileh principal te authority nuai ah i om a. Huan a, gendan dang in gen nawn leng, sepna i hon neih leh, i tung ah supervisor hiam, i manager hiam a hong om dia, huaite thunuai ah, gendan dang in gen leh informal deuh in a, boss, i boss te tung ah, boss te thuneihna nuai ah i om ahi. Huan a citizenship lam ah, khua leh tui hihna lam ah, India bang ah i om ahihleh, India te thuneihna nuai ah, India government thuneihna nuai ah i om a. Huai chu bang, mi i thuneihna, kua hiam thuneihna nuai ah kikhosa chiat ahi i neu a kipat in. Hileh huai tengteng sang a a lian zaw leh a thupi zaw chu Pathian thuneihna nuai ah i om ahi. We are in under God's authority. Amah command na nuai i om ahi. Tua ziakin a leitung vai mite thuneihna nuai a om a, thuman i hih bang in a, i thuman bang in a, lei leh van bawlpa, kumpite kumpi, khuk chih khempeuh amah ma kun a nang kia Pathian, nang kia Toupa a chihna di uh pa thupiak hi unaute, i zuih, i man, i mohpuak ahi chih hi hon ngaihtuahsak mahmah ahi. I Toupa'n a mi teng kuankhe din hon lamen din ka gingta a, hileh mi teng kihel din a hon lamen ahi. Khatvei thak, mi teng kuankhe noinoi di chih leng ahi pah kei, hileh mi teng chu bangchi hiam, bangchi dan hiam a, one way or the other way. Mahni hihtheihna lamlam ah hiai gospel ah chu kuamah exempt omlou, piangthak khat ahih nak leh. Huaiziakin nang profession, nang line tuamtuam om leh leh, huai mah Toupa'n a mission dia hon deih chiat ahih ziakin, mimal a full time a missionary hiam, pastor hiam, ahihkeileh worker hiam in na pai khe kei maithei. Himahleh mi chih huai ding a hon lamen ahih ziakin, huai mohpuakna, i nasepna, a kigen sek i nekzonna, i pulpit a Toupa'n hon simsak ahih manin a, hiai thupiak i zuih louh theih louh ahi. Kihel theih dan tuamtuam om a, Missionary vakna leh kihel thei a, hiai nasepna ah, thupiak i zuihna ah. Thumna ah leh i pang thei a. Tulaitak bang thumna i pan theihna, vak khe theilou i ziakin a. I omna mun a, i room sung a, i omna mun a, i inn sung a, i na thum thei missionary te a dingin a. Huan a thumna ah i pan theihna tu bang hiam i chih leh, koi hiam a mission field hiam a, ahihkeileh kua hiam in a project khong a neihte uah i va pan theihna a om kha thei, va phung vuh in a i pang thei a. Ahihkeileh i pan theihna dang tu bang hiam i chih leh, itna thilpiak hiam, ahihkeileh mi kua hiam, semtute taksap awng hukna ah leng i pang thei a. Ahihkeileh ei hihtheihna toh kiton in a vocational deuh in a, koi hiam a volunteer a va pang zual in a, kha khat sung hiam, kha khat nih sung hiam, a poimohna mun a va hu in a, mite va panpih theih ahi a, huaite kihel theih ahi a. Huan a kipiakna sang zaw leh Toupa sapna tangten a mi mahmah khamangthang matna nasep ah, tanchinhoih gospel puanzakna a kuan theih ahi. Hiai teng lak a nang na hihtheih om din ka ngaihtuah unaute tu hun in a. Huaiziakin a hiai thupiak pen i ngaihsak, i limbawl a ngai ahi. Pathian thugen khat in hichi'n a gen a, Pathian in a thilsiam tengteng lak a mihingte thumang lou pen ahi, a chi ahi. Thilsiam dangte bel Toupa chih dan a, Toupa setting a, a hi thei ua. Himahleh mihingte kha a thilsiam tengteng lak a thumang lou pen. Thil tengteng in Pathian chih dan a mang ua, himahleh mihing in, Pathian in mihing kiang a huai hih o, ahihkeileh huchi'n hih o chih chiang in a, no, i, chi'n a, mihingte thumang lou pen a hon chi a. A dikna chiang om hi unaute. Toupa thilsiamte lak a nang leh kei i hih khak ziakin a, thilsiam dangte'n Toupa thu mang uh ahih lai nang bang na chi? Tua ziakin a hiai thupiak khauhtak nuai ah Toupa'n a pai un lan, ahihkeileh kuan khia un lan, ahihkeileh Jesu'n ken Pa'n kei hon sawl bangin nou ka hon sawl ahi, a chih mah hi, huai thupiak hi i mang, i zuih a kisam ahi mihingte'n. A chih leh i Laisiangthou bang a kimu a. Johan bung 14 tang 15na hiai hong om tai ve. Na hon it uleh ka thupiakte na zui ding uh ahi, a chi. If you love me, you must obey my commandment. Tomchik in gen leng, Pathian ka it chi a, Pathian ka lau chi a, a thupiak i zuih kei leh chu zuau ahi unaute. Jesu Khrist kampau mahmah a chiang mahmah chu, if you love me, you must obey my commandment. Na hon it uleh ka thupiakte na zui ding uh. A thupiak tampite lak a a poimoh penpen tuh, pai un lan nam chihte kiang a tangthupha gen un. Huaiziakin Pathian na it na chih leh unaute, a thupiak i zuih a poimoh a. Hiai tanchinhoih a i kihel, i kizat a poimoh ahi. A ziak bang i itte thu kimang hi mah lou hiam? Nuang leh tangval leng a ki-it zoh khop uleh kithuman uh. Zi leh pasal leng ki-it ziak mah in a kithumanna om a. Huaiziakin itna a omna mun a chu a haksa omlou ahih ziakin, Pathian na it leh unaute, a thupiak na zuih a kisam ahi. Tua ziakin a Toupa'n a hiai a thupiak, i thupiak gol i chih a kihel kha ding a hon thupiakte i manin a gingtute, hiai khovel, hiai hun nanung a, ahihkeileh hiai hun haksa tak lak a na kihel theihna om din ka ngaihtuah hi. A nihna ah, bang ziak a Toupa'n hiai thuguk kem a, tanchinhoih kem a i gen ngai hiam? A nihna dingin a, i Laisiangthou mahmah hon muhsak tuh, buh lak ding a tam a, a la ding mi a tawm ahi. Jesu kampau ahi. Ka hon sim dia. Matthai bung 9, 36 apan 37 ah. Himahleh, mipite a muh takin a lainat mahmah a, English a compassion. It chih maimai lou, lainat lungtang tawng a itna toh, a ziak bel amaute chingtu ding neilou belam honte bang a gim leh tawl leh kithehdalh a om in a mu ngal a. Huchiin a nungzuite kiangah, buh lak ding tam petmah a, a latu ding bel a tawm mahmah mai hi, a chi. Hiai hi Pathian lungtang ahi a unaute. Pathian kah tam ahi a. Tua ziakin a buh la ding, buh lak ding tam a tam hilele a la ding tawm. Laibu kigelh khat ka sim khakna, ai, ka thei, a accurate kei di chih chu ka thei, himahleh ngaihtuahna hon sukha thei khat. Christian te laka 95% te'n a, mi 100 laka 95 te'n a, One lost soul, kha mangthang khat Pathian kiang a tun lou. A gen nop chu, za lak a 95, 95% te'n a kha mangthang Pathian kiang a tun lou e. Tomchik in gen dandan gen leng, amau na in a koih kei uh ahi, a chi. Huan a huai laibu gelhtu pa mah in a, 80% Christian te lak a, za lak a 80 te'n a, a sepna uah, a nekzonna uah, a lawm leh a vual te lak uah, a share ngei kei uh ahi chi, 80% te'n a gospel sharing hih lou uh ahi. Huan a, a hon gen suk nawn a, Christian te lak a 2% te'n a, they are actively involved. A omdan chu za lak a nih te kha active tak a diang in a Pathian gam na sem ua, huchiin a 71% te chu teng khat leh thoh lou in a, ngaih leng ngaihsak lou, bang a Pathian lungtang, ahihkeileh Pathian awlmoh bang a chih leng ngaihsak lou, 71% te leng huchiin a om uh ahi. Mission sa ministry a leh hi thou, sahkhua vai himhim a Christian khat bel kichi. Tua dan ahih ziakin a, hiai ah tomchik khat i cameraman te'n leng hiai lam hon focus sak mai uh hen lan. Hiai hon etsak zual un lan. Buh lak ding a tam mahmah a, a la ding mi a tawm, a chi a Jesu Khrist in a. Unaute, tulaitak khovel khangthu ah, mihing khangthu ah, hiai ah, more non-Christians alive today than at any other time in history. Growing absolute number of non-believers. Huai a nuai lam ah mi, khovel kisim dan kum a om a, 1900, 1970, 2000, 2018, 2025, 2050. Huai tan a dia a hon ngaihtuah dan uh ahi a. Mihing hi 1900 toh tua 2018 toh 25 kikal a om hi a. Huai a en lechin a, gingtu hilou, Christian hilou kha, khovel khangthu a tam hun pen leh kia hilou kibehlap tou deuhdeuh ahi chih hi statistic Joshua Project te findings ahi ahi. Unaute ngaihtuah di, buh lak ding tam a tam hun dang sang a tu hun pen, buh lak ding hun ding, buh lakna ding a hun hoih diak hi'n hi a hon musak ahi. Huan a ban ah i pai dia. Hiai en lai lechin a, shift of Christianity to Global South. Huai kum om a, huan a percent om a hi. I gen nop chu, the center of Christianity has moved out of Europe and North America and now rests in Asia, Africa and Latin America. Gospel center, ahihkeileh huai Christianity a munpi kha hong kituan hi ve, hong kisuan i chi diam, hong kishift in chin. Huaiziakin a Asia hiai 10/40 window a kichi sek. Huai a hong kisekhawm mah bang di khop in a gospel hi huchiin a kishift ahi. A biktakin hiai Southeast Asia, ahihkeileh Asia gam a omte a dingin a, Pathian tanchinhoih gospel nasepna ei a dingin a hong kinai diak in a kong a hong kihong diak ahi chih hon ngaihtuahsak hi. A ban ah i en sin lai dia. Laisiangthou toh kisai version tuamtuam nei a i om lai in a, globally, over 1700 languages still have no scripture at all. Pau 1700 te'n amau pau ah Laisiangthou nei nailou chih ahi. Tua ziakin a Pathian gam nasepna hiai hun ah i hih theih a om mahmah hi chih hon ngaihtuahsak a, a kitok a bang a, khovel kitok a, Toupa'n a na sem nuam a kitok a bang mai ahi. Huan a hiai i en lai dia. Unreached. Gospel zakna za kha nailou. Pathian thu thei kha nailou. Huaite hi mi 7300 khawng unreached people group a om ahi a chi uhi. Tuate lak a a population a tangpi nuai khat, lakh khat value, lakh khat population numbers dan in gen leng. Huchi ahihleh chu mi tampi takte'n a gospel za nailou a, huan a va lut khak nailou, va sik khak nailou, tua mun tampi leh milip tampi om ahi. Tua ziakin i Toupa'n a kampau a neih hi a dik mahmah a, buh lak ding tam mahmah mai hilele, a thum ding, a kuan ding, a pe ding a tawm ahi, a chi. Tomchik in gen leng, tua hiai natna hi leng a sihna tuakte, a diktak a a sihna taktak uh zaw coronavirus ahi kei a, Eden khelhna man ahi. Tua ziakin a huai thu thei khalou tampi a sikha om din ka ngaihtuah a unaute. Tua ziakin a Pathian thu theilou, gospel za khalou a, a za kha si om leh leh thu tuam hileh za kha nailou himhim tampi om ahih ziak un, hiai hun Toupa'n hiai dil a hong kitoh lai a, a na i sep a, i thum a, i kalsuan a, i piak a poimoh dan hon ngaihtuah sak a. Huan a hiai a khat i en lai dia. 1040 window kichi. Hiai khovel i equator gam teh dan a, hiai 10 degree leh 40 degree kikal a om kha, huai gamte region genna dan ahi a. Huai ahi gospel za nailoute a tamna mun, huai mun lak a om khawm kha ahi. Huai mun lak a a om uh ahi. Tua ziakin a Pathian gam nasepna di kong a kihong a, kithehdalh hi zolou in a mun khat a om khawm di khop in a, len den a, awk souhsouh a, mat souhsouh di bang khop in a, buhte a min in a, buh lak ding a tam ahi chih hi Jesu kampau ahihmanin unaute, huai ah nang leh ken pan i lak theihna om din i ngaihtuah ahi. Pathian thugen leh American theologian Carl Henry in a hichi'n a gen a, good news i chih, tanchin hoih i chih, a hun tak a a tun leh tanchin hoih ahi se ahi chi ve. A omdan tak chu zekai thei chihna hi. A thu pen hoih lou leh leh, a zak hun di ua, a zak kei lou chu good news in omzia neilou ei ve. Huaiziakin huai tanchin hoih Jesu Khrist a Pathian in a mihingte hon tatna leh khelhna ngaihdamna thu, huai gospel thu hoih hi zenpi, a zak di hun a zak kei lou chu thu hoih amau dia hi theilou di mah ahi. Tua ziakin a hiai gospel thu hoih a tungsak theitu nang, a hun tak a a za dite zak theih, a tang dite na na tang man theihna ding unaute, nang leh kei khut ah Toupa'n hiai mohpuakna a koih ahi. Paul in a hichi'n a hon gen a, Korin khatna ah ka hon sim dia. Korin khatna bung 3 tang 8 leh tang 9 ah, huan a suantu leh tui a a buaktu khat ahi ua, amaute'n amau nasep bang zelin kipahman a ngah ding uhi. A suantu, a tui buaktu, a khangsaktu, a gah attu. Koi hiam part i lak di, koi pen ah ka thei kei. Nang hihtheihna, nang hihtheihna Toupa'n a hon et om mai. Huaiziakin a tui buaktu na hi thei a, a suantu na hi thei a, huan a a khangsaktu. A khangsaktu ka chih chiangin Christian hong hisate a lamtou. Hileh hiai na tengteng tuh a diktak a Pathian lou a bel hi thei kei. Hileh huai part a khat zawkzawk a i pan theihna di om ahi chih i Laisiangthou in a hon musak a. Huaiziakin a buh lak ding tam, hileh sem ding tawm. Nang leng na hong kihel diam, hiai na thupi, hiai na manpha na hong kihel diam chih hi i lungsim a vom leng. Hileh, hichi khat om hi ve aw. Nang na ut kei a, nang na sep kei leh Toupa'n a midang a veh thei a. Midang tungtawn a hiai a na pen sem thouthou di, khawl tuan lou di ziakin, Toupa, kei ken sem kei in, kei thum kei in a, ken pe kei in a, kei kuan kei leng leh, hiai na gospel a wave pen tan tuan lou di, khawl tuan lou di, kikham tuan lou di ahihleh, e Toupa, kei leh hon zang in, khat a ka pan theihna di om di hi Toupa, chi leng uthuai sa in a, huai di in a i kingen ahi. Huaiziakin a Toupa'n ei lou a leng sem di ahi tham, himahleh Toupa'n nang leh kei, michi i ki involve, i hel, i kihel khak, part i play di a lunggulh ziakin, buh lak ding tam e, a la ding tawm, a chi hi. A thumna ah, unaute, hiai missions gam na, missions nasepna leh Pathian tanchin hoih puanzakna nasep hi, biktakin a Christian hisate, saptuam mite khut a a kinga lian tampi om ahi. Jesu Khrist saptuam neipa, leh hiai Pathian a na neipa chu a hisa hi muh theih lou a. Leh muh theih a i mohpuak gingtute a om mahmah a, ka hon sim di Laisiangthou. Thessalonika ah Paul in a hichi'n a saptuamte kiang a hon gen a. A tawp pen in unaute aw, Thessalonika nihna bung 3 ahi, tang 1 apan tang 3. A tawp pen in unaute aw, nou kiang mah bang a Toupa thu hat tak a a paisawn zel a, hih thupi a a omna ding in a, koute hon thumsak un. Mi tengteng in ginna nei vek lou ahihmanin, mi gilou leh mi genhakte akipan ka bitna ding un leng hon thumsak un a chi. Nou lak a thu ka hong gen a, gospel kha swift tak a a pai ziahziah bang a, mun dang a leh a pai theihna dingin, ka kalsuanna mun tuamtuam leh a pai theihna dingin a, hon a thumsak un. Huan a khenkhatte khauh mahmah, tak mahmah ahih ziak un a, hon thumsak un a chi. Unaute, nang thumna, kei thumna in thil a hih thei a. Huan a Paul in a Philippi bung 4-na, tang 10 apan 18 i sim leh, Philippi saptuamte'n Paul a support dan uh a gen a, kipahthu genna Paul in a nei a, Philippi saptuamte kiang a. A omdan tak chu Paul ana hanthawntu, a taksap muh theih neih leh lam, sum leh pai hiam, ahihkeileh silh leh ten a poimohte ana pia ua. Huai kia lou moral support, gendan in a thumna toh ana bek a Paul in kipahthu gen hi ve aw. Tuni'n a gingtu, hiai thugen ana ngai khate, Toupa'n nang a hon nget dang tu bang dang ahi kei a, nang a kuan khe lou pen in a, ahihkeileh nang huai mun a om kha lou pen in a, inn mun a na pangte'n i hih theih tu unaute, ei Toupa tanchin hoih puanzakna ah a kuan khia a kalsuante i thumpih thei ahi. A hangsan a dun i ngen, i ngetsak thei a, Toupa, na tanchin hoih hangsan tak a puan khia khem na dun a i thumsak thei a. Huan a Toupa na kha thopna toh a kalsuan uh a poimoh ziakin a kha thopna, Pathian kha thopna i ngetpih thei a. Huan a amau sung mah, agency sung a, ahihkeileh worker te sung a, seppihte lak a khat leh khat bang a kizopna chidam a neih theihna ding leh i thumsak thei a, unaute. Huan a, a lungduaina ding un a, tupguhna a neihna ding un a, lungke hetlou a Toupa gam nasepna a hong om theihna ding i thumsak thei a. Huan a, a taksapte uh lungsim leh ngaihtuahna chidamna i thumsak thei a. Huan a melmapa nasep muh theihlouh kha gilou leh kha ninte a kipan leng unaute i thumsak thei ahi. Paul in hon thumsak un, hon thumsak un. Tua ziakin a gingtu i hihna ah, hiai Toupa gam nasepna kihel lou theilou i ziakin, missions nasepna leh missionary te hi tuni'n inn a na om, sending church te'n a mohpuakna lianpi i nei ahi. Khenkhatte'n a kei thumna in bang a hih thei leh na chi maithei. Ahihkeileh kei thilpiak tawmchik in bang a hih thei leh na chi maithei hi unaute. Johan bung 6-na, na hun na neih leh na sim inla. Jesu Khrist in mipi 5000 vak dek lai in a, 5000 kichi a, huai leh pasal piching ngen ahi a, numei naupang simlou ahi. Huai teng sim leng tu 10,000 20,000 hi tou maithei ahi. Himahleh mipi ching ngen pasal 5000 chi'n a ki record a. A chih leh huai mipi 5000 vakna dingin a Toupa'n bang zang hiam i chih leh, naupang khat tanghou nga leh ngasa nih vanzat in a neihsak ahi. Thulimlou chik antun, a nu'n a tawisak, a pa'n a bawlsak, a nu'n a thei khang hileh, huai naupang in a sun an ding hiam hi maithei. Tanghou nga leh ngasa nih, amah gilvah khopna ding leh mi share na di chi leh hilou, a nu'n a tunsak hi. Hileh i Toupa khut a hong om chiangin a, i Toupa'n mipi 5000 vakna in a zangsak a, bawm 12 zen a val bang a om lai ahihleh. Unaute, hileh huai ka gen nop, ka focus nop khat om a. Barley buh apan kibawl tanghou a chi sese Laisiangthou in. Judate huai lai a class nih in kon khen dia, high class leh lower class om a. A high class te'n bang ne uh hiam i chih leh wheat a kibawl sangte ne uhi. Wheat. Fine zaw, nem zaw, lim zaw leh hi maithei. Barley pen kha second class i chi diam a, lower class section te nek ahi. Huai chu ham leh ham in chin a quality leh hoihlou zaw. A chih leh hiai naupang pa kha barley buh a kibawl tanghou ahihleh unaute, middle class hiam, low class hiam ei ve. Himahleh Toupa'n huai leng a zatsak theih leh, nang kei bangmah hilou, kei thumna in bangmah sukha ken te, kei thilpiak in kei bang hiam in, no, huai dan ngaihtuahna nei ken. A niamte leh Toupa'n a zang thei a, amau level a, a sangte leh Toupa'n a zang thei. Nang kimanna. Tua ziakin Toupa'n, hiai missions nasepna tanchin hoih puanzakna ah, sending church gingtu khat leh nih a front line a na kuan khe di deuh a om tham uh, himahleh inn lam a na pangte leh gingtu chihte'n a, huai a a galphual a omte i thumpih, i thumsak a poimoh hi chih hi a hon ngaihtuahsak, a hon i zathuap a poimoh mahmah hi chih hi a hon musak ahi. In a chiamteh thei leh a point a lina ding in a, bang ziak a hiai tanchinhoih i kep zat khiak ngai hiam? A ziak chu a ziak a san om a, Toupan vualzawlna a hon piak, a hon kepsak i hi. Unaute, tuni'n a, the blessing that you have is not for you. It's for others and for the glory of God. Hihtheihna na neih pen nang a di tan hilou in a, sum leh pai a vualzawlna na tan pen nang a di tan a bei lou ding a, na pilna, na siamna, na hihtheihna, na damtheihna, na hatna, na hun nang a di tan hilou in a, Toupan midangte a ding a a hon piak ahi. Huaiziakin, you are just a steward, a kemtu na hi a. Huan a, i thupi gospel kemtu na hi zaw mahleh nang a di kia hilou ahi. A ziak a san, a ziak a san purposeful, a ziak a san om a vualzawl. A ziak a san om a hotdam. A ziak a san om a tuni a dam na hi. Tua ziakin a hiai purpose i sep khiak a poimoh a. Hiai a neih leh lam toh kisai leng a hi kha thei dia. Hiai a Luka laibu ah mun khat ka hon sim di. Luke 12:48 a hichi khat a kigelh a. Tampi piak a om apan tampi phut ahi ding a. Tampi kepsak a om mi akipan tam sem ngetin a om ding hi. Huchi leh chu, hichi'n gen leng, vualzawlna i tan bangbang kuamah a suakta thei omlou. A tawm zaw deuhte leng Toupan ei level ah hon lamen. A tam tang deuhte leng a tam zaw deuh ah ana kalsuan dia Toupan hon lamen ahi chih hi a chiang mahmah hi. Huan a Matthai laibu kon sim dia, bung 6 tang 19 apan 21. Lei a leikha leh tui ekin a neksiatna a gutate'n a phen vang ua, a gukna uah gou kikhol kei un. Van a leikha leh tui ekin a neksiat louhna ah gutate'n a phen vang ua, a guk sam louhna uah gou kikhol zaw un. Paite pau ah zaw kichi kha choice om ahi, option ahi a. Huai lam ah ka hoh zaw di, huai pen ka deih zaw. I chih zaw, i chih pen kha chu i choice hong kizang in chin i delh i tel nai. A biktakin i chi'n gen leng. Lei a leng gou khol thei ahi a, hileh Toupan zaw un a hon chih leh chu mihing khut a kinga om kha mahmah hi ve. Lei a leng gou khol thei, himahleh huai pen kha tui ekin na sia, ahihkeileh gutate'n hon gu thei uh ahih ziakin a, van a gou khol zaw un, huai pen ei thupukna hong hih tak ziakin unaute, i hih zawk di om ahi chih hon ngaihtuah sak a. Tua ziakin a, i option ahih ziak mah in a, na bangchi zat sawm a. Vualzawlna a ziak a san om a vualzawlna hi a. A ziak a san om a hotdamna hi a. A ziak a san om a tuni a hingna hih manin a, bangchi'n na zat sawm zaw a. Tia i vualzawlna na tante. Tulaitakin a i hih theih chu sum leh pai kia ka chi kei a. Na damtheihna. Tuna a damlou mi tampi om a, natna hi leng in a sukkhak. Nang a dampa mohpuak chu na thumsak a moh, na mohpuak ahi. Huai ding a sukdam a om hi ding ahi. Sum leh pai nei zaw deuh a i om kha thei a, tuate koi ah bangzan hiam ah i neuchik, i hon gen neu zuan leng, i khosung ah kon chi di phot in. Mun tuamtuam ah en om, i om ahi chih ka theisiam a. Himahleh tuna marketplace khenkhat khong mi nek tawm zongte na sem theilou in a, nek di neilou in om uhi. A chih leh unaute, nang vualzawlna na omna san kha, tua dawr hong theilou, meh zuak theilou, khut nasem a kuan, daily kiloh a nek tawm zongte. Kua hiam khat dak lechin a, na inveng na pam ah, unaute, na va panpih theih di om maithei ve. Huaiziakin tuate kha van a i gou kholna ahi. Tua ziakin a na thumpih ngai di mi a om dia, nang a dam in a damlou na thumpih a ngai dia. Nang a nei in a neilou khat na va piak a hong ngai dai dia. Tuate tengteng i Toupan mihing i hinpihte tungah i lah ding, i hih ding a mohpuakna hon piak leng hi ahi. Tua ziakin a safe investment ka chi mai a. Investment saving hoih penpen chu mei a leng kuang kang theilou, guta in leng a guk theilou. Khovel bei leh leng ana om lailai di chu van a gou kikhol di ahi. Huai dingin a Toupan hiai tanchinhoih puanzakna ah na neihna lam, na hunte, na hihtheihnate, ama dingin a vualzawlna hon piakte, purpose hon piak ahi chih om ahihmanin na zang hia? I zang ta diam? Tomchik in ngai lai leng. Sum hau mahmah i om kha thei a. Ahihkeileh bank account a sum tampi nei a muang mahmah i om kha thei. Ana ngai di. Thakhat in tu mahmah in rapture bang om leh na sumte bang loh di la. Piangthak lou na hih leh chu thu tuam. Hileh na piangthak leh nang leng tou di chihna, na sumte huchia om di vai. Pammaih lou lou hia unaute. Bangchik chia na zat sawm a. Ahihkeileh si lechin nang zang thei nawnlou di. Huaiziakin a Pathian laka chik chia zat ding, ahihkeileh huai van gou khol ding a Toupa'n a hon lamet ahih ziakin i khol di uh. A ziak chu bei thouthou di, na hinna khatvei te hong bei di. Na tha hong hat nawnlou di, hun nei gige nawnlou di, khatvei te bei thouthou di ahi. Huai a bei ma in a Toupa'n hiai vualzawlna a ziak a san a a hon piakte ama din i zang diam. Pathian lunglutnate, Pathian awlmohte ah i zang diam. Huan a, a ngana leh i zohna dingin a, tu zingkal heutupa Pau Boi leh hon gen kha a, ka na en a, ken leh ka kisakkholhna uah na kinai kha, Pathian in a, one heart an koih hia ka thei kei. Hilele hichi khat kon gen di. Mission gam nasepna kihel, tanchin hoih a puanzakna kihel kha, mihingpihte itna ahi. I mihingpihte itna hi a, heutupa'n leng den in a hon sim a hon gen a, huai tuh bang. Thupiak thupi penpen a zomtu, na mihingpihte, nang na ki-it bangin a na inveng it in. Mi'n na tunga hon hih ding uh na deih pen, mi tunga leh hih in chi eive. Laisiangthou i sim sin, Matthai 22, 37 to 39 a tang a. Huan aman a kiang ah, Toupa na Pathian tuh na lungtang tengteng in, na kha tengteng, na lungsim tengteng na it ding ahi. Huai tuh thupiak thupi pen leh a poimoh pen ahi. Yes, Pathian it masak. Himahleh a next a hong kigelh tuh, a zomtu chu bang, a kibatpih tuh hiai ahi. Nangmah na ki-it bangin a na vengte leng na it ding ahi. Veng i chih chiangin a inn kiang a kei a, ahi kei a, i mihingpihte ahi unaute. Chih ni leh khen theih dia, Christian brothers, i Christian pihte leh gen theih dia. Ahihmanin Christian loute leng tuni'n a en i it uh a poimoh ahi. Khatveivei i thumna uh selfish ka sak a om a. Hichi'n kon gen di. Kei leng ka kingaihtuah chia selfish, ka na selfish khak a tam mahmah hi. Ngaihtuah hi mi min lan en di uh. Toupa etsakna dingin a, mi tampi misi om lai a, mi tampi damlou om lai a, kou na hon damsak zen ka kipak, huai tan a bei ahi thumna. Himahleh unaute tuni a i thumna a next step di chu, Toupa kou non damsak zen ka kipak chih kawmkawm in a, sihna lusunna tuak leh damloute adia i thumsak ngai ahi. Toupa ka nek di uh an non pia ka kipak, mi nek di neilou a om lai na chih tan hi zolou in a, Toupa nek di neilou a omte adingin Toupa amaute di leh nek di pia in chia i ngetsak ngai. Toupa mi a buai vengvung lai, kou buailou ka om zen ka kipak chih tan ahi kei dia unaute. Huai buai vengvung lungkham thawmhau a omte khamuanna i ngetsak i mohpuak ahi. Huaiziakin a gospel i chih bang hiam i chih leh unaute, mihingpihte itna ahih ziakin a, i chihna cross i thei a, cross kha horizontal leh vertical, vertical leh horizontal ahi a. A chih leh Pathian ka itna pen kha ka mihingpihte a dawk di ve. Huchi ahihleh Johan laikhak ah leh i mu a, mi'n a muh theih, a muh theihlouh Pathian, sorry, mi'n a mit a a muh ngoihngoih, mihingpihte khat a it theih kei leh bangchi'n invisible muh theihlouh huai spirit Pathian bangchi'n a it thei dia. Huaiziakin a Pathian ka it i chih leh unaute, a itte i itpih kha i mohpuak ahi. Huaiziakin a kei hon sukkhak kei leh, kei ka pianthak nak leh hun chia mi pianthak di awlmoh hetlou i om leh chu a diklou hi khin ahi. Kei ka pianthak di hotdam a ka om di ka kingaih poimoh zahzah a, midangte leh ka ngaih poimoh a ngai ahi. Huaiziakin ka Pathian itna ka lah theihna chu khamangthangte ading a i hih theih bangbang i it i lahna tangthupha a i kihel a poimoh mahmah ahi. Huaiziakin a i thum di uh. Inn a omte, hiai i sermon i ngaih zoh chiang a ka hon nget nop chu, Toupa, ginglou mi tampi thawmhau a omte na gospel in a va sukkhak theihna dingin a, ahihkeileh a natna uh a damlouhna uh tungtawn a Toupa nang a hon zon theihna ding un a Toupa, na kha nasepna gospel huai a wave pen in a va nawkkhakna dingin Toupa, na gospel nasepna in ma a sawnna dingin ka thum ahi. Toupa, tua missionary ana om lellelte, kukal taka ana pang kenkente adingin ka thum ahi. Na gam nasepna Toupa, ha, hih hat a om theih in ma a sawn theihna dingin a, chi'n a i thum di uh ahi unaute. Huaiziakin Pathian hon lamet om ahihmanin, Huai hi tuzan in a ngaihtuah leng uthuai i sa. I mihingpih piangthak loute, khalam a sihna nei, coronavirus a suak ta lehang leh unaute, i suahtak theihlouhna di khat om a, huai chu Eden natna, khelhman sihna ah ki awk veve i ziakin. Huai tanpha etsak in a, huai tanpha khualpih in a, tangtawn sihna tuah dute itpih in a, khamangthang matna ah i kihel theih dandan a i kihel hi Toupan hon lamen ahi. Isai bung 60 tang 12 ah ka hon zou nuam a. I Laisiangthou in hichi'n a gen a, Pathian na sem nuamlou nam tuh a mangthang ding ahi, a chi. Salam a mangthang, salam a leng manthat theih ahi a. Huan a immorality a leng a manthat theih a, physical a mang kei leng leh. Huan a politics a leng a manthat theih a unaute, a area a lian lua. A opposite na thei a. Pathian gam na sem nuamlou nam tuh mangthang di ahihleh tuh a semte mangthang lou di chihna hi mai ahi. Huchi leh nang leh ken i hih theih a om ahi. Pathian gam na sem nuamlou nam a chih, Pathian laulou nam, Pathian thupiak zui nuamlou namte tuh, Pathian ngaihsaklou nam, Pathian laulou namte chu mangthang di uhi. Huaiziakin a, Pathian min a it a, min Pathian thupiak a ngaih poimoh a, a ngaih khawk a, a nasep min a ngaih poimoh leh, min Pathian a tawisan leh chu maw, a hi disa chu a nam tawisang a om di ahi. A minam tawisang a om di ahi. Tua ziakin a, social lam a muh theih mihing lam a leng tua dan a condition a i om ziakin. Huan a Pathian lunglutna i sukkhak leh unaute tuni'n a, natna hi leng hia buaina tuamtuam hia huaite akipan hon kem thei Pathian ahihman amah lungkimna i zon masak a ngai mah ahi. Paul in a, koute zaw mite'n a Pathian tanchinhoih kemtu, huai kemtu muanhuai in a, huai tanchinhoih kemtu in a, huai mah puangzakte'n hon thei ven a chih ven tuni'n a, nang leh kei mite'n tua mah bang a a hon thei uh i mohpuak ahi. I ut hia, ahihkeileh na ut hia? Toupa itte itpih, Toupa veite veipih, Toupa awlmohte i awlmohpih, i mohpuak ahi. Hiai gospel vak na kep Toupa'n nang hon piak pen na vak sawnsak lai diam? Leichi na hihna pen na effect, na phat, mi na hon phattuampih theihna ding un bangchi'n na zang a? Na omna munmun ah, hiai tanchinhoih apan, hiai tanchinhoih puanzakna nasep ah na peng khe thei kei ding ahi. Huaiziakin a, at this juncture chi leng maw, hiai boruak, hiai khovel hi hehu, thawmhauna khovel ah, tuni'n a, Toupa gam na i sep theihna om dia unaute. Ka zohna geigei di'n a, hiai khat kon gen lai di. Ka awlmoh mahmah. Hichibang khovel a i om lai in, unaute tuni a phone a, phone hiam, TV hiam, inn a na ente. Are you still living with sin? Hichibang boruak a i om lai in, hichibang hun a i om lai in, khelhna toh nungta lailai na om uleh unaute kon ngen a na tawp in. Khelhna tawpsan in. Na Bible hong inla Pathian toh hun zatna hun ahi. Kihahsiang hun ahi. Maban di kuaman thei khang, i Toupa hong pai nang nai hia. Huai tua i thil tuahte'n hon sunai deuhdeuh hi'n i ngaihtuah a unaute. Khelhna toh na nungta het ken. Na kisusiangthou inla, Toupa toh hun zang in. Hiai inn a i om pen, bangbang hiam khelhna hihna din ana zang het ken. Pathian buanna, Pathian toh hun zatna din ana zang mahmah in. Pathian lam a hatlou ni leh, na hatna din hun hon zang in. Huai din ka hon ngen ngutngut a, Toupa itte, veite, veipih, itpih, awlmohpih thei Christian gingtu hi thei dingin a Toupa'n a thu i gente'n vualzawlsak ta hen.